Hnub no ces yog ib hnub uas tshav ntuj kub tshaj plaws li os. Kuv mus yuav tau ib co txiv tshuaj taub los yog txiv mos me no los yom, los yog lawv hu tias txiv mos loob no, muaj ntau lub npe hu kawg nkaus li. Tab sis nyob rau peb teb chaws no ces peb hu tias txiv tshuaj taub no. Ces kuv muab cov peeb nuag thiab ntsev thiab uas nab tas coj los tuav mob ua ke no. Qhov kuv tsis rau kua txob rau ces vim yog ob hnub qhov ncauj tus tawv kawg ces rau kua txob no ntsim dhau noj tsis tau lawm. Ces kuv yuav muab paim coj los rau hauv lub tais no na. Kuv muab mam phab nyas muab paim rau hauv lub tais no. Paim kom tau xws li yus toob kas thiab li qhov yus noj tau ne yom. Ces yus mam li muab cov nab tas thiab cov ntsev uas thiab cov uas peeb nuag kuv tuav tau no coj los do xyaw na. Ntxim qab tas tas li cov phooj ywg, ntxim qab tiag tiag li. Nws yeej qab zib heev li na, nws yeej qab zib tshaj plaws li na yom. Pom kiag no xwb ces yus aub ncaug ces yeej nrog zig li no hos, qab tshaj plaws li hos. Thiab yog ib yam qaub uas kuv nyiam tshaj plaws na. Thaum no kuv paim tau lawm ces kuv yuav muab do, muab kiag cov nab tas thiab muab cov ntsev thiab peeb nuag coj los do kiag rau. Muab do do li no ntag, do raws li qhov yus nyiam thiab qhov yus toob kas ntag. Thaum yus do do li no lawm no ces, thaum twg yog ntsev thiab peeb nuag thiab cov nab tas no yaj tag nrho lawm no ces yus mam muab coj los noj na. Ub, ntxim qab tshaj plaws li os cov phooj ywg. Nej puas paub tias kuv ces noj ces npaum no ces yeej tsis tshua txaus kuv noj li hos, qab tshaj plaws li hos. Yus muab do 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 tau mas nws mas ntxim qab tshaj plaws li. Ces thaum no ces noj kiag, ub, noj kiag mus lawm mas qab tshaj plaws tiag tiag li, qab tiag tiag li ib tsoom phooj ywg. Xav tsa loo tais xwb os, qab tiag tiag. Yog hais tias leej twg ho xav nrog kuv noj thiab no los tuaj noj tau ua ke na, tseem tshuav ntau thiab yom. Qab tiag tiag li na.